тем пек юлашкисем лараҫҫӗ-ха. Ӑна витрепе илӗпӗр. Анатолий Меркурьевич.